A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Za'gengh yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeux Jiem En. Ih hnoi mbuo ndau wuov aengx nzuonx daaih muangx Ging-Sou nyei waac. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux da'yietv Ko^lin^to ziangx liuz, ih hnoi mbuo aengx bieqc taux da'nyeic Ko^lin^to. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo lomh nzoih mangc. Mbuo oix jiez gorn yiem da'nyeic Ko^lin^to da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc orqc. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic maaih Ging-Sou nor, bun mbuo koi orqc. Da'nyeic Ko^lin^to da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. Yie oix doqc naaiv nangv nyei mv baac oix bun mbuo duqv maaih qangx hoqc hiuv taux naaiv buonv Ging-Sou nyei waac. Yiem da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic Ging-Sou gorngv, Yie, Baulo, ei Tin-Hungh nyei eix zoux Giduc Yesu nyei gong-zoh. Yie caux mbuo nyei youz, Ti^mo^tai, fiev fienx bun yiem Ko^lin^to Zingh, Tin-Hungh nyei jiu-baang, yaac fiev bun gormx Aa^kaa^yaa Saengv Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun yie mbuo ih hnoi duqv nzuonx daaih gapv zunv yiem naaiv dienx taaih weic muangx Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh longc naaiv deix Ging-Sou njaaux yie mbuo, bun yie mbuo hiuv duqv dingc taux sienx fim nyei jauv. Ziouv aac, tov meih korv-lienh oc. Tov meih nyei Singx Lingh tengx koi hnyouv bun yie mbuo mengh baeqc, bun muangx nyei mienh muoz-doic maiv gunv yiem haaix, duqv bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz. Dongh sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh bun ninh mbuo jorm hnyouv faaux maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac. Dongh maiv sienx nyei mienh fai maiv gaengh bieqc hnyouv, maiv gaengh duqv sienx nyei, Ziouv aac, yie yaac fih hnangv nyei daux gaux weic ninh mbuo haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz, bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih mengh baeqc yaac haih goiv hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Weic zuqc mbuo hiuv duqv dingc gorngv cuotv liuz kaux Ziouv Yesu maiv maaih haaix dauh haih tengx mienh duqv njoux. Cuotv liuz Ziouv Yesu hnangv cingx daaih haih bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, haih njoux yie mbuo, haih tengx yie mbuo faaux tin-dorngh. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Tov Ziouv gunv jienv zunh nyei doz nyei mienh bun maaih Ziouv nyei Singx Lingh joux-joux waac yiem Ziouv daaih, haih tengx duqv mienh muoz-doic nyei hnyouv. Yie laengz zingh meih. Weic naaiv tov kaux meih yaac bangc meih nyei Singx Lingh dorh yie mbuo oc. Ih hnoi naaiv yie laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou, oix bun mbuo bieqc hnyouv taux weic haaix diuc fiev naaiv buonv Ging-Sou fai maaih ninh nyei gorn-ndoqv gorn-baenx hnangv haaix. Se gorngv mbuo oix mangc muonc ndaangc mbuo oix porv mengh liuz mbuo buatc taux naaiv buonv Ging-Sou nor, oix bun mbuo mangc taux biux mengh waac gorngv taux naaiv buonv da'nyeic Ko^lin^to. Dongh Baulo fiev da'nyeic zeiv fienx bun Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang wuov zanc, ninh caux wuov deix jiu-baang maaih deix sic. Maaih deix jiu-baang mienh gorngv doqc Baulo mv baac hnangv nor, Baulo nor maaih hnyouv oix caux ninh mbuo zoux longx zoux horpc. Mv baac maaih mienh doix-dekc ninh zoux bun ninh fai mangc piex ninh zoux nyei gong. Mv baac Baulo nyei eix leiz se oix mbuox zaqc ninh mbuo taux Tin-Hungh hnangv nor longc ninh. Se gorngv benx duqv ninh oix caux wuov deix zoux horpc nor gengh longx haic aqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc fienx gorn yiem naaiv buonv Ging-Sou, Baulo duqv gorngv mengh deix taux jiu-baang mienh gorngv doqc caux ninh doix-dekc wuov zanc, liuz weic ninh yaac gorngv hniev nyei taux naaiv deix jauv. Nqa'haav jiu-baang muangx ninh nyei waac liuz goiv hnyouv guangc zuiz, aengx caux Baulo zoux horpc daaih ziouc longx hnyouv haic aqv. Setv mueiz naaiv buonv da'nyeic Ko^lin^to nyei fiem-dueiv, Baulo tov jiu-baang cuotv fim gapv qaqv tengx ndo wuov Yu^ndie Saengv nyei sienx Yesu mienh jomc mienh. Nqa'haav wuov deix buo zaang Baulo gorngv mengh ninh zoux gong-zoh nyei jauv weic zuqc yiem Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang maaih deix mienh gorngv ninh mbuo se zien gong-zoh liuz Baulo se jaav. Weic naaiv Baulo cingx daaih fiev naaiv zeiv fienx weic porv mengh taux Tin-Hungh hnangv haaix nor ginv longc ninh zoux Tin-Hungh nyei gong. Yiem da'nyeic Ko^lin^to da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc, dongh a'jang mbuo doqc liuz naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv mbuo oix gorngv nyei ih hnoi oix bun nyei hoc-dauh se gorngv taux zien gong-zoh, zien gong-zoh fai zien jiu-baang. Weic naaiv yiem naaiv yiemc Ging-Sou mbuo buatc taux Baulo jiez gorn fiev fai jiez gorn gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor ginv ninh. Ninh se dongh zien gong-zoh. Zien gong-zoh se hnangv haaix nor? Weic naaiv yiem da'yietv yiemc mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv, Yie, Baulo, ei Tin-Hungh nyei eix zoux Giduc Yesu nyei gong-zoh. Yie caux mbuo nyei youz, Ti^mo^tai, fiev fienx bun yiem Ko^lin^to Zingh Tin-Hungh nyei jiu-baang yaac fiev bun gormx Aa^kaa^yaa Saengv Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo ninh duqv mbuox, duqv gorngv zien, ninh hiuv duqv dingc gorngv zien gong-zoh oix zuqc zoux Giduc Yesu nyei gong-zoh. Zien gong-zoh se oix zuqc zoux Yesu Giduc nyei gong-zoh, ei Tin-Hungh nyei eix benx gong-zoh. Baulo gorngv ninh se haaix nor? Yie, Baulo, ei Tin-Hungh nyei eix zoux Giduc Yesu nyei gong-zoh. Mienh muoz-doic aac, mbuo ni, mbuo zoux Yesu nyei, Giduc nyei mienh fai? Mbuo se zien Giduc mienh fai? Weic haaix diuc Baulo hnangv naaiv nuqv jienv jiez gorn gorngv taux ninh se zoux Giduc Yesu nyei gong-zoh? Weic zuqc se gorngv mbuo nzuonx mingh mangc da'nyeic Ko^lin^to da'10 zaang da'juov yiemc mingh taux 11 yiemc, mbuo buatc taux maaih jiu-baang mienh camv dauh fai maaih deix mienh dongh coqv jiu-baang bieqc hnyouv dorngc taux Baulo zoux nyei gong. Yiem da'nyeic Ko^lin^to da'10 zaang da'juov mingh taux 11 hnangv naaiv gorngv, Yie hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc maiv oix bun meih mbuo laaix yie fiev fienx haeqv meih mbuo. Maaih deix mienh gorngv, Baulo fiev nyei fienx hniev nyei, jienv nyei, mv baac doix hmien buatc ninh maiv maaih haaix nyungc. Ninh gorngv waac yaac maiv zic zinh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, gorngv naaiv nyungc waac nyei mienh oix zuqc hiuv duqv yie mbuo maiv caux meih mbuo yiem nyei ziangh hoc fiev fienx gorngv haaix nyungc. Yie mbuo taux meih mbuo naaic, yie mbuo yaac zoux wuov nyungc aqv. Naaiv se Baulo porv mengh taux weic haaix diuc maaih mienh bieqc hnyouv dorngc gorngv Baulo se mv zeiz Giduc nyei bou, fai mv zeiz Giduc nyei gong-zoh, mv duqv zoux gong-zoh benx jaav. Weic naaiv ninh cingx daaih fiev jiez gorn gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor ginv ninh, ei Tin-Hungh ginv, mv zeiz weic ninh ganh oix zoux, fai mv zeiz baamh mienh ginv ninh daaih, mv baac se weic Tin-Hungh ginv ninh. Weic naaiv da'nyeic Ko^lin^to 11 zaang 12 mingh taux 15 ninh aengx porv mengh taux naaiv norm dorngx. Ging-Sou gorngv, Yie ih zanc hnangv haaix nor zoux, yie yaac oix zoux jienv mingh, weic maiv bun wuov deix gong-zoh maaih gorn-baengx bungx waac-maux, gorngv ninh mbuo zoux nyei caux yie mbuo zoux nyei se fih hnangv. Wuov deix mienh zoux jaav gong-zoh, ninh mbuo zoux nyei gong kungx nduov mienh hnangv. Ninh mbuo yaac goiv nyungc zeiv zoux hnangv Giduc nyei gong-zoh nor. Mienh muoz-doic aac, maaih jaav gong-zoh yiem jiu-baang yiem Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, dongh coqv jiu-baang mienh muoz bieqc hnyouv dorngc taux Baulo zunh nyei kuv fienx. Weic naaiv cingx daaih bun jiu-baang maaih la'nyauv nyei sic. Baulo cingx daaih gorngv ninh fiev naaiv zeiv fienx, ninh nuqv jienv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor jiez gorn longc ninh zoux Ziouv nyei gong, Tin-Hungh ganh hnangv nor liepc ninh, paaiv ninh zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh zoux gong-zoh se ei Tin-Hungh nyei eix, mv zeiz ei ninh ganh nyei hnyouv, ei ninh ganh nyei eix, fai ei baamh mienh nyei eix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih qangx duqv buatc taux Baulo ninh goiv hnyouv sienx Yesu nyei ziangh hoc. Mienh muoz-doic jangx duqv ninh sienx Yesu nyei ziangh hoc nyei fai? Dongh ninh Ziouv Yesu ganh hinc yaangh bun ninh buatc, dongh ninh mingh Ndaa^matv^gatc nyei ziangh hoc, liuz Tin-Hungh heuc ninh, bun ninh daaih sienx Yesu. Liuz Tin-Hungh mbuox gorngv ninh oix zuqc zoux Tin-Hungh nyei douc waac mienh fai gong-zoh zunh kuv fienx mingh bun taux Yiutai Mienh, mingh bun taux Janx, weic ninh nyei maengc Tin-Hungh oix longc ninh. Mienh muoz-doic, weic naaiv ninh zuqc hiuv duqv dingc gorngv ninh se zien gong-zoh, ninh zoux nyei gong maiv zeiz jaav gong-zoh. Weic naaiv ninh cingx daaih zoux Giduc nyei gong-zoh. Zien gong-zoh se zoux Giduc nyei gong-zoh, dongh ei Tin-Hungh nyei eix benx gong-zoh. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo ei Tin-Hungh nyei eix sienx Tin-Hungh fai? Ih hnoi mbuo ei Tin-Hungh nyei eix benx Giduc mienh fai? Benx zien jiu-baang fai zien Giduc mienh nyei fai? Fai mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, mbuo zunh Ziouv nyei kuv fienx, zoux fin-saeng nyei mienh yaac baac, mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo se zien fin-saeng fai? Fai zien zunh doz mienh fai? Se gorngv ih hnoi mbuo za'gengh benx Yesu Giduc mienh, benx Yesu Giduc nyei zien zunh doz mienh, zien fin-saeng nor, mbuo oix ei Tin-Hungh nyei eix zoux. Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Da'nyeic norm dorngx, zien gong-zoh, dongh Baulo duqv gorngv taux yiem naaiv, fai Ging-Sou njaaux mbuo se dongh naaiv. Yie caux mbuo nyei youz Ti^mo^tai fiev fienx bun yiem Ko^lin^to Zingh Tin-Hungh nyei jiu-baang, yaac fiev bun gormx Aa^kaa^yaa Saengv Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, da'yietv zien gong-zoh zoux Giduc Yesu nyei gong-zoh. Da'nyeic zien gong-zoh se guaax hnyouv taux jiu-baang. Se gorngv ih hnoi mbuo benx zien zunh doz mienh, zien zunh kuv fienx nyei mienh, zien dongh Giduc mienh, dongh Tin-Hungh njoux daaih nyei mienh, mbuo maaih hnyouv guaax hnyouv taux jiu-baang. Baulo maaih hnyouv ninh guaax hnyouv taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang camv haic. Gauh camv dongh yiem jienv jiu-baang nyei jaav douc waac mienh fai jaav gong-zoh dongh coqv jiu-baang bieqc hnyouv dorngc nyei wuov deix mienh. Weic zuqc Baulo fiev naaiv zeiv fienx, Baulo mv duqv yiem Ko^lin^to Zingh nyei ziangh hoc, oix bun mbuo mangc yiem 2 Ko^lin^to 11 zaang 28 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Maiv daan naaiv deix sic hnangv. Yie hnoi-hnoi weic zuangx jiu-baang guaax hnyouv, hnangv hniev nyei ga'naaiv ngatv jienv yie nor. Yie hnoi-hnoi weic zuangx jiu-baang guaax hnyouv, hnangv hniev nyei ga'naaiv ngatv jienv yie nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Baulo nyei hnyouv, naaiv se zunh doz mienh nyei hnyouv, naaiv se gong-zoh, zien gong-zoh nyei hnyouv, naaiv se zien fin-saeng nyei hnyouv, se guaax hnyouv taux jiu-baang. Baulo gorngv ninh haiz guaax hnyouv taux zuangx jiu-baang dongh ninh duqv mingh maaih buonc liepc fai duqv zunh kuv fienx bun mienh daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Ninh maaih hnyouv guaax hnyouv taux naaiv deix jiu-baang. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi se gorngv mbuo maaih hnyouv guaax hnyouv taux jiu-baang, bun cing meih se zien zunh doz mienh, meih se zien fin-saeng, meih se zien zunh kuv fienx nyei mienh, weic zuqc meih maaih hnyouv guaax hnyouv taux jiu-baang. Se gorngv mbuo maiv maaih hnyouv guaax hnyouv taux jiu-baang, bun cing naaic se jaav nyei gong-zoh. Hnangv dongh yiem Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang wuov norm ziangh hoc maaih jaav nyei gong-zoh coqv jiu-baang mienh muoz bieqc hnyouv dorngc taux Baulo zoux nyei gong. Ninh mbuo maiv hnyouv guaax hnyouv taux jiu-baang. Ninh mbuo kungx oix hoic jiu-baang, ceux lunc jiu-baang, oix ceng-hlo, oix hnangv nor oix duqv mienh taaih, gorngv ninh mbuo se zien gong-zoh. Liuz bun mienh bieqc hnyouv dorngc gorngv Baulo naaic mv zeiz zien gong-zoh, weic zuqc zien gong-zoh Baulo mv duqv yiem caux ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv nyungc nyei mienh Ih jaax hnoi yaac maaih yiem norm-norm jiu-baang, dongh coqv jiu-baang doic bieqc hnyouv dorngx Tin-Hungh nyei gong, dongh zoux bun jiu-baang lunc. Se gorngv maaih naaiv nyungc mienh, naaiv se jaav nyei gong-zoh, jaav nyei zunh doz mienh, fai jaav nyei ndongc wuov Giduc mienh. Se gorngv haaix dauh dongh coqv jiu-baang, zoux bun jiu-baang lunc, maiv maaih dongh diuc hnyouv, bun cing wuov dauh se jaav Giduc mienh. Mienh muoz-doic, zien Giduc mienh, zien jiu-baang, zien gong-zoh oix zuqc guaax hnyouv taux jiu-baang. Se gorngv ih hnoi meih guaax hnyouv taux jiu-baang, bun cing meih se zien Giduc mienh, meih se zien jiu-baang fai zien fin-saeng. Jiu-baang maaih haaix nyungc eix leiz hnamv nyei mienh muoz-doic? Yiem naaiv yiemc Ging-Sou duqv porv mengh ninh nyei eix leiz nzoih zunh yiem naaiv. Maaih ziex dorh mienh bieqc hnyouv taux jiu-baang dorngc. Mv baac se gorngv mbuo doqc naaiv yiemc Ging-Sou nor, Baulo sai-diex duqv porv mengh taux jiu-baang dunh yunh nzoih nzengc yiem naaiv. Jiu-baang maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv mbuo oix faan taux ninh nyei eix leiz nyei loz-waac loz-hnoi nor, mbuo yietc nongc nduov wuov Janx-Gikc nyei waac heuc ekklesia. Naaiv norm eix leiz se gorngv njoux cuotv daaih nyei mienh. Njoux cuotv daaih nyei mienh. Liuz se gorngv mbuo mangc yiem naaiv Ging-Sou nor, ninh maaih i norm eix leiz dongh bun mbuo mengh baeqc bieqc hnyouv taux jiu-baang. Jiu-baang naaiv joux waac yaac longc taux 114 nzunc yiem naaiv siang-ngaengc waac, dongh porv mengh taux jiu-baang. Se gorngv mbuo hnamv taux Matv^taai 16 zaang 18 yiemc, dongh Ziouv Yesu mbuox Bide gorngv, Yesu oix liepc jiu-baang. Naaic joux waac jiu-baang caux naaiv joux waac yiem naaiv Ko^lin^to daaih dongh wuov joux waac se gorngv taux njoux cuotv daaih nyei mienh. Weic naaiv jiu-baang maaih haaix nyungc eix leiz, mienh muoz-doic? Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou yiem naaiv bun mbuo bieqc hnyouv hnangv naaiv. Ging-Sou gorngv, fiev fienx bun yiem Ko^lin^to Zingh Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mienh muoz-doic aac, jiu-baang se haaix nyungc? Jiu-baang se sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem Ko^lin^to Zingh. Naaiv se mbuo heuc jiu-baang, dongh buonv-deic nyei jiu-baang nyei eix leiz. Weic zuqc naaiv norm jiu-baang yiem Ko^lin^to Zingh. Jiu-baang se benx buonv-deic jiu-baang, se dongh sienx Yesu nyei mienh yiem buonv-deic jiu-baang. Liuz aengx mangc mingh nqa'haav aengx haaix nor gorngv, yaac fiev bun gormx Aa^kaa^yaa Saengv Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei zuangx mienh se Giduc mienh, sienx Yesu nyei mienh, naaic se jiu-baang. Tin-Hungh nyei zuangx mienh mv zeiz benx buonv-deic nyei jiu-baang, mv baac naaic se benx hnangv jangx mbuo mangc maiv buatc nyei jiu-baang. Mv baac buonv-deic jiu-baang se dongh mbuo mangc duqv buatc nyei jiu-baang. Se gorngv i norm nyei eix leiz zutv zunv daaih se benx jiu-baang dongh Ging-Sou porv mengh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo goiv hnyouv sienx kaux Yesu, mbuo duqv sienx Yesu liuz mbuo bieqc taux mbuo benx Yesu Giduc nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Yiem naaiv lungh ndiev yietc zungv benx Tin-Hungh nyei jiu-baang, benx Yesu nyei jiu-baang, dongh sienx kaux Yesu nyei mienh dauh dauh bieqc daaih benx Yesu nyei jiu-baang. Liuz yiem naaic mbuo yiem njiec nyei dorngx, dongh mbuo benx buonv-deic nyei jiu-baang hnangv Ko^lin^to Zingh jiu-baang naaiv se mbuo yiem njiec nyei dorngx nyei jiu-baang. Yietc norm mungv yietc norm laangz maaih nyei jiu-baang, naaic se buonv-deic jiu-baang, gapv daaih benx Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se maaih i joux waac, buonv-deic jiu-baang caux zuangx mienh fai jiu-baang dongh mangc maiv buatc nyei jiu-baang. Yiem Njin waac ninh mbuo heuc bun nqoi hnangv naaiv, local church, aengx caux universal. Universal naaic se eix leiz yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh, dongh mbuo mangc maiv buatc, mv baac dauh dauh dongh sienx Tin-Hungh. Norm-norm jiu-baang nyei buonv-deic jiu-baang gapv daaih benx naaiv yietc zungv lungh ndiev nyei jiu-baang. Baulo nyei eix leiz fai Ging-Sou naaiv yiemc Ging-Sou porv mengh nyei eix leiz se dongh naaic. Weic naaiv bun cing haaix dauh dongh Ziouv Tin-Hungh njoux cuotv daaih nyei mienh, lengc jeiv njoux cuotv daaih, naaic se jiu-baang dongh benx zuangx Tin-Hungh nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, zien gong-zoh, Baulo ninh se zien gong-zoh weic zuqc ninh guaax hnyouv taux naaiv deix sienx Yesu nyei mienh, dongh yiem maiv daan Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, mv baac yiem Aa^kaa^yaa Saengv nyei zuangx jiu-mienh, se yiem Aa^kaa^yaa Saengv maaih ziex norm jiu-baang yiem naaic. Liuz naaic deix zuangx mienh naaic se Tin-Hungh nyei jiu-baang, ninh guaax hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh bun mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, liuz bun mbuo maaih buonv-deic nyei jiu-baang, dongh yiem yietc norm mungv, yiem norm mungv, yiem norm laangz nyei jiu-baang, se dongh sienx Ziouv nyei mienh duqv gapv zunv daaih zoux leiz-baaix, dongh mbuo mangc duqv buatc nyei. Tin-Hungh longc buonv-deic jiu-baang weic ceix mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Se gorngv buonv-deic nyei jiu-baang hiaangx henv hlo faaux, yaac bun Ziouv nyei jiu-baang yiem naaiv lungh ndiev hlo yaac henv yaac hiaangx jienv faaux. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo mouz norm buonv-deic jiu-baang ei jienv Ging-Sou nyei waac hlo faaux, bun mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei jiu-baang hnangv Baulo guaax hnyouv taux jiu-baang, weic zuqc ninh se zien gong-zoh. Ih hnoi tov Ziouv tengx mbuo, se gorngv mbuo benx zunh doz mienh, mbuo oix zuqc maaih hnyouv guaax hnyouv taux Ziouv nyei jiu-baang. Se gorngv mbuo zunh kuv fienx nyei mienh, mbuo oix zuqc guaax hnyouv taux Ziouv nyei jiu-baang. Setv mueiz da'faam, zien Giduc mienh fai zien gong-zoh, dongh Baulo duqv gorngv taux Tin-Hungh njaaux mbuo yiem da'nyeic yiemc hnangv nor gorngv, Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, zien gong-zoh se daux gaux weic jiu-baang. Zien gong-zoh se daux gaux weic jiu-baang. Weic naaiv Baulo funx ninh se zien gong-zoh, dongh Tin-Hungh dingc ninh daaih ei Tin-Hungh nyei za'eix benx Giduc Yesu nyei gong-zoh. Ninh guaax hnyouv taux jiu-baang, setv mueiz daaih ninh yaac hnangv nor daux gaux weic jiu-baang. Weic naaiv ninh se dongh Tin-Hungh liepc yaac ginv ninh daaih zoux zien gong-zoh. Zien Giduc mienh se daux gaux weic jiu-baang. Baulo hnangv naaiv daux gaux tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc, dongh gunv naaiv lungh ndiev nyei wuov dauh Tin-Hungh, aengx caux Ziouv Yesu Giduc. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv Yesu Giduc se dongh benx Njoux Ziouv. Cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh njoux mbuo nyei maengc yiem naaiv lungh ndiev. Weic naaiv cingx daaih kaux Tin-Hungh yaac kaux Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox tengx njoux mbuo mienh muoz-doic. Tov haaix nyungc? Tov Tin-Hungh nyei en, tov Tin-Hungh nyei baengh orn. Mienh muoz-doic, mbuo mouz laanh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en. En se dongh mbuo maiv puix duqv zipv mv baac duqv zipv. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Mbuo zuiz-mienh maiv puix duqv zipv Tin-Hungh nyei en, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun ninh nyei en njiec taux mbuo nyei maengc. Naaiv se gorngv taux en. Baengh orn se dongh Tin-Hungh yiem Singx Lingh daaih, yiem Tin-Hungh daaih bun taux lungh ndiev mienh. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en, yaac qiemx zuqc baengh orn. Yiem naaiv lungh ndiev mbuo cingx daaih buatc hnangv nor, lungh ndiev maiv maaih baengh orn, mbuo baamh mienh hnangv nor haih yiem, zeiz nyei fai? Jiu-baang maiv maaih baengh orn, jiu-baang hnangv nor haih hlo faaux? Weic naaiv Tin-Hungh qiemx zuqc. Tin-Hungh yaac mv zeiz qiemx mbuo zoux haaix nyungc. Tin-Hungh oix bun mbuo dongh mbuo qiemx zuqc nyei se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei baengh orn. Baulo ninh daux gaux weic jiu-baang, bun jiu-baang buangv nzengc Ziouv Tin-Hungh nyei en, bun mienh goiv hnyouv nzuonx daaih zipv Tin-Hungh nyei en sienx kaux Ziouv Yesu, yaac bun jiu-baang lengc jeiv Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang maaih Tin-Hungh nyei baengh orn, bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv maaih Ziouv nyei baengh orn juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv hlo faaux. Naaiv se ninh daux gaux nyei waac, hnamv nyei mienh muoz-doic. Weic naaiv ninh cingx daaih benx zien gong-zoh, dongh maiv gunv maaih mienh nduov jiu-baang doic gorngv ninh se jaav gong-zoh, mv baac naaiv ninh zoux nyei sic, ninh nyei maengc duqv biux mengh ninh za'gengh zien gong-zoh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo zoux nyei jauv duqv biux mengh gorngv mbuo za'gengh benx zien gong-zoh fai zien Giduc mienh nyei fai? Zien zunh doz mienh nyei fai? Zien fin-saeng nyei fai? Dongh ei Tin-Hungh nyei eix zoux Ziouv nyei gong, ei Tin-Hungh nyei eix zoux fin-saeng, ei Tin-Hungh nyei eix zunh doz, zunh Ziouv nyei waac, fu-sux Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei za'eix fu-sux Ziouv nyei gong. Liuz guaax hnyouv taux Ziouv nyei gong, guaax hnyouv taux jiu-baang, dongh Tin-Hungh hnamv haic nyei jiu-baang, daux gaux weic jiu-baang. Naaiv se zien gong-zoh nyei gong-bou, fai zien gong-zoh nyei eix leiz nyei maengc. Weic haaix diuc Baulo jiez gorn hnangv naaiv gorngv taux naaiv deix jauv? Weic zuqc maaih jaav nyei gong-zoh yiem Ko^lin^to Zingh coqv jiu-baang, zoux bun jiu-baang lunc, zoux bun jiu-baang bieqc hnyouv dorngc taux Baulo zoux nyei gong, zoux bun mienh leih go zien leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix sic yiem Ko^lin^to nyei ziangh hoc maaih. Ih jaax hnoi nyei jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Maiv gunv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem haaix norm deic-bung yaac maaih naaiv deix jauv. Yaac maaih jaav nyei zunh doz mienh, jaav nyei fin-saeng bieqc daaih coqv jiu-baang, zoux lunc jiu-baang, zoux hoic jiu-baang, fai jaav nyei Giduc mienh, dongh maiv maaih hnyouv oix ceix jiu-baang, maiv maaih hnyouv guaax hnyouv taux jiu-baang, daaux nzuonx hoic jiu-baang, coqv jiu-baang, zoux bun jiu-baang bieqc hnyouv dorngc, maiv maaih baengh orn, maiv maaih dongh diuc hnyouv nyei jauv yiem jiu-baang. Naaiv se jaav nyei Giduc mienh. Naaiv se jaav nyei zunh doz mienh, jaav nyei fin-saeng, dongh zoux bun jiu-baang lunc, zoux bun jiu-baang maiv maaih dongh diuc hnyouv fai leih go Ziouv nyei zien leiz, zoux bun jiu-baang maiv longc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, maiv doqc Ging-Sou, maiv longc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, mingh zorqv ga'hlen ga'nyiec nyei waac daaih zimh daaih longc, fai zorqv baamh mienh hnamv cuotv nyei za'eix daaih longc div Ging-Sou nyei waac. Naaiv se jaav nyei zunh doz mienh, jaav nyei fin-saeng. Weic naaiv jiu-baang maiv haih duqv ceix faaux. Weic zuqc zorqv wuonh zaang baamh gen nyei cong-mengh daaih gauh longc jienv jiex Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang, bun mbuo za'gengh benx zien jiu-baang hnangv naaiv yiemc Ging-Sou njaaux mbuo. Se gorngv ih hnoi mbuo zoux Tin-Hungh nyei zunh doz mienh, se gorngv ih hnoi mbuo se zoux fin-saeng yiem jiu-baang fai ni, zoux fin-saeng zunh kuv fienx, maiv gunv cuotv mingh haaix zunh kuv fienx, fai yiem njiec haaix norm deic-bung, yiem haaix norm mungv, tov Ziouv ganh korv-lienh tengx mbuo, bun mbuo za'gengh benx Ziouv Yesu nyei zien gong-mienh. Fai se gorngv mbuo goiv hnyouv sienx Yesu liuz, mbuo benx Giduc mienh, mbuo yiem haaix norm jiu-baang, tov Tin-Hungh tengx mbuo benx zien Giduc mienh. Jiu-baang se dongh sienx Ziouv nyei mienh, dongh gapv zunv maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, gapv zunv yiem haaix norm laangz, benx buonv-deic jiu-baang, dongh Tin-Hungh lengc jeiv ginv daaih nyei mienh, weic yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei mungv, biux mengh ziux njang, bun maiv sienx nyei mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei njang, haih tengx mienh duqv sienx kaux Ziouv Yesu. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Baulo nzutv zunv naaiv deix Ging-Sou nyei waac jiez gorn zien gong-zoh se ceix jiu-baang. Zien gong-zoh ei Tin-Hungh nyei eix guaax hnyouv jiu-baang, daux gaux weic jiu-baang. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo mienh muoz-doic ih hnoi dongh muangx naaiv deix zien leiz, bun mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo benx zunh doz mienh fai mbuo zoux fin-saeng, maiv gunv mbuo zoux benx jiu-baang doic yaac fih hnangv jiu-baang mienh, tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo za'gengh zoux Giduc Yesu nyei mienh, fai benx Giduc Yesu nyei gong-zoh fai zunh doz mienh, dongh maaih hnyouv guaax hnyouv taux jiu-baang, dongh weic jiu-baang daux gaux. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex ih hnoi. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.